Hamutuk ho ha'u Selviana Kait iha notísia Timor. Ita hahú notísia primeiru. Instituto para Defesa dos Direitos das Crianças, INDICA, realiza diálogu nasionál ho tema Rona Ami Labarik nia Lian, hodi asegura no realiza ami-nia direitu. Diálogu nasionál ho tema Rona Ami Labarik nia Lian, hodi asegura no realiza ami-nia direitu, hala'o kinta-feira semana ne'e, partisipa direta husi Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha CCD Caicoli, Dili, loron 16 fulan Fevereiru tinan 2023. Iha diskursu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba governu atu kontinua hadi'a di'ak liután programa estratéjia polítika ba labarik relasiona ho edukasaun. Prezidente Repúblika mós husu governu tau orsamentu ba dezenvolvimentu rurál. Kontinuidade governasaun, programa ne'ebé governu fó ba eke iha, klaru, buat hotu-hotu la iha, mas ne'e duni ba oin, saida mak bele hadi'a liután. Programas, estratéjia, polítikas ba oan sira, inan sira, ba edukasaun ne'ebé relasionadu ho oan sira. Ne'e mak prioridade absoluta. I ba ida-ne'e buat barak tanba la'ós tau de'it orsamentu boot. Orsamentu importante, mas tenke planeamentu ne'e la'o didi'ak. Halo planeamentu didi'ak, ita tau ema di'ak ba ezekusaun, ita halo parseria di'ak entre governu ho komunidade internasionál, ho ita-nia parseiru internasionál sira, ne'ebé espesializadu duni ba edukasaun infantíl, nutrisaun, buat ne'e, ita maka UNICEF. Ne'e UNICEF nia servisu duni mak ida-ne'e. I depois iha ajénsia seluk tan, nessa WFP, World Food Program, ou mesmu ita haree FAO, FAO, WHO, i ho parseiru nasionál, sosiedade sivíl balu, ne'ebé iha expertise ona ba ida-ne'e, nessa Plan International, CARE, ajénsia sira kleur ona iha Timor, i barak be ajénsia internasionál sira Timor, NGO internasionál, balun di'ak ba komesa, kuaze ema hotu servisu iha ne'ebá timoroan. Ida ka rua maka ema estranjeiru, ho CARE International, Plan International, ha'u hanoin 100% timoroan maka iha, iha ne'ebá. Sira iha esperiénsia konkretu ba ida-ne'e. Orsamentu tenke haree prioridade duni. Prioridade ba labarik sira, oan sira, ba joven, juventude. Prioridade ba saida? Prioridade ba edukasaun, ba nutrisaun. Nutrisaun mais ne'ebé, terminolojia alimentasaun. Signifika agrikultura, tau osan boot liu ba agrikultura. I programa merenda eskolár, ha'u hanoin labarik joven ko'alia ohin, kritika merenda eskolár. Ha'u mós haree ba nia matan. Ha'u mós haree ba nia matan. Mak ne'e de'it, ha'u haree iha fatin balu. La'ós ke ha'u halo inspesaun, tanba ha'u vizita aldeia ida, suku ida. I depois momentu ne'ebá ne'e, tempu han fatin, han nian, ha'u haree etu-oan balu, kopo musan balu, mak ne'e. Mas problema la'ós tanba la iha orsamentu. Dala ruma programa sira-ne'e iha teoria di'ak loos, maibé na prátika ladún funsiona tanba sá. Osan ne'e ha'u rona ne'e entrega ba diretór eskola ne'e. Mas depois da sosa sasán iha be, ha'u entrega la bane la iha. Ha'u ko'alia ho profesora ida iha kriza ne'ebá iha aldeia, ka suku, naran Kameda. I sira la'o oras 4, oras 5. Iha fatin hanesan, Prezidente INDICA, Dinora Granadeiro mós husu ba governu no na'i-ulun sira no parseiru dezenvolvimentu sira atu tau prioridade ba labarik sira. No entidade sira hotu atu bele tau prioridade, hahú husi agora ba futuru, se ita ko'alia katak labarik mak futuru nasaun nian, investimentu ne'e tenke hahú kedas husi sira wainhira isas idade zero. Katak wainhira inan ida ko'us labarik ne'e, investimentu ne'e tenke hahú kedas ona ida-ne'e. Tanba tempu ida-ne'e maka dezenvolvimentu labarik sira-nian komesa hahú to'o iha tinan 10. Ne'e investimentu ne'ebé ita tenke tau atensaun, atu nune'e bele duni hamoris jerasaun sira ne'ebé maka bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e nian. Reportajen Domingas Amaral, Selviana Kait, Televizaun Timor Post. Olávio Almeida Araújo reprezenta labarik iha Timor-Leste, hato'o preokupasaun kona-ba merenda eskolár no bee moos iha eskola. Reprezentante labarik iha Timor-Leste, Olávio Almeida Araújo, hato'o preokupasaun ne'e iha serimónia diálogu nasionál ho tema Rona Ami Labarik nia Lian, hodi asegura no realiza ami-nia direitu. Diálogu nasionál ne'ebé organiza husi Instituto para a Defesa dos Direitos das Crianças, INDDICA, iha Sentru Konvensoens Dili, CCD, kinta-feira semana ne'e, loron 16 fulan Fevereiru, tinan 2022, partisipa direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Ko'alia kona-ba situasaun edukasaun pré-eskolár no ensinu báziku iha ita-nia rain. Hanesan ita hotu hatene, edukasaun inkluziva, em termos de infraestrutura eskola, ne'ebé akomoda ita-nia maluk defisiente sira. Ba manorin maluk defisiente sira, ita sei menus hela rekursu espesialista ba iha manorin espesialista iha área manorin ita-nia maluk defisiente sira. I depois, ita mós sei menus biblioteka iha eskola sira hotu. Livru ba estudante sira sei menus tebes, nune'e difikulta sira atu asesu hodi estuda no lee. Merenda eskolár ho nia menu ne'ebé la nutritivu no la saudavel. Inklui problema sira seluk ne'ebé mak durante ne'e afeta hela liga ho situasaun edukasaun pré-eskolár no ensinu báziku. Segundu, Iha okaziaun ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta promete sei tau prioridade ba ki'ikoan sira, liuliu antes promulgasaun orsamentu tinan 2024. Ba oin, ha'u sei haree estuda didi'ak orsamentu ne'ebé governu sei aprezenta ba 2024. Ha'u sei haree orsamentu hira tau ba edukasaun. I edukasaun ha'u hakarak haree hira ba pré-eskolár. Hira ba alimentasaun ba labarik sira, tanba edukasaun tenke tama iha ne'e. Osan hira ba dada bee moos ba eskola sira, ba sintina ba iha eskola sira. Casa de banho, portantu, ba feto-oan sira, ba mane sira, i ba profesór sira. I Entretantu, Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun SEI, Maria do Rosário, agradese ba Parlamentu Nasionál ne'ebé aprova ona lei kona-ba protesaun labarik, maski Xefe Estadu seidauk promulga. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Autoridade Protesaun Sivíl ho parseiru dezenvolve hala'o semináriu kona-ba situasaun natureza iha Timor-Leste. Semináriu ne'e hala'o iha salaun Tower Fatuhada Dili, kinta-feira loron 16 fulan Fevereiru tinan ne'e. Komandante Operasionál Autoridade Protesaun Sivíl, Asistente Superintendente PNTL, Nuno Gomes informa, tipu dezastre ne'ebé durante ne'e akontese mak anin boot, inundasaun, rai-halai. Diariamente simu relatóriu husi Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu sira kona-ba dezastre. Aleinde ne'e, simu informasaun relasaun kona-ba númeru vítima. Rai-halai, ida-ne'e mak durante ne'e akontese. I diariamente ita simu relatóriu sira husi ita-nia Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu sira, kona-ba tipus dezastre sira ne'ebé mak ohin ne'e. I aleinde ida-ne'e, sira pasa mós informasaun sira relasaun ba iha vítima hira maka, ema hira mak sai vítima ba iha dezastre inundasaun, ventu, anin boot, rai-halai, rai-halai, rai-halai. Asistente FAO, reprezentante ba Timor-Leste, Paula Lopes da Cruz hateten, mudansa klimátika fó impaktu ba Timor-Leste. Ne'ebé fó impaktu boot tebes ba ita-nia vida, la'ós de'it ekonomikamente, maibé ita-nia ai-han sira mós estraga. Entaun, ida-ne'e fó tebes susar ba ema sira ne'ebé kbiit livelihood ona. I trend ida-ne'e aumenta ba beibeik. Tinan-tinan ita haree nia mudansa ne'e, ita labele hatene pasti ona nia atu akontese oinsá. Liuliu ba setór agrikultura, baibain ita hatene, dehan ita hahú hamoos rai, hahú kuda iha tempu sira hanesan, fulan sira hanesan Novembru, Dezembru, maibé ikus-ikus ne'e, hanesan agora daudaun, iha to'os natar barak ema seidauk bele kuda, tanba iha fatin balu udan-been la to'o, iha fatin seluk udan-been barak liu tiha. Entaun, mudansa sira hanesan ne'e fó perigu, fó ameasa ba ema nia vida, ba ema nia moris, tanba ne'e maka bolu atensaun ita hotu nian, aumenta hotu instituisaun hotu ne'ebé servisu. Semináriu ne'e partisipa husi Komandante Operasionál Autoridade Protesaun Sivíl, Asistente Superintendente PNTL, Sekretáriu Jerál Cruz Vermelha Timor-Leste, setores, departamentu, institutu relevantes. Reportajen Febriana dos Santos, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Konsellu Ministru aprova ona projetu dekretu-lei kona-ba rejime espesiál ba aprovizionamentu no kontratasaun iha área defeza no seguransa. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães, hato'o asuntu ne'e iha kuarta-feira, loron 15 fulan Fevereiru tinan 2023. Objetivu husi projetu dekretu-lei ne'e maka atu kria rejime jurídiku aprovizionamentu, liuhusi estabelese prosedimentu espesiál sira hodi selebra kontratu públiku iha área defeza no seguransa. Mai Konsellu Ministru mós ohin aprova rejime espesiál ida ba aprovizionamentu no kontratasaun sira iha área defeza no seguransa nian. Projetu dekretu-lei ne'e rasik aprezenta husi Ministru Defeza, Filomeno Paixão de Jesus, iha Palásiu Governu Dili. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei kona-ba sistema unidade ba medida legál ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, Domingos Lopes. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, iha kuarta-feira, loron 15 fulan Fevereiru tinan 2023. Projetu dekretu-lei ne'e ho objetivu atu garante unidade medida iha Timor-Leste, utiliza modus ne'e hanesan korrente iha país tomak. Iha proposta dekretu-lei mai husi Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, kona-ba sistema unidade ba medida legál iha Timor-Leste. Tuirmai Konsellu Ministru. Ministru Fidelis Magalhães permite mediasaun ba sidadaun no entidade hotu bele komprende iha área oioin hanesan komérsiu, indústria ka ensinu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Ministériu Saúde prepara estratéjia asaun hodi kombate moras dengue iha Timor-Leste. Diskusaun estratéjia kombate no planu asaun ba dengue no situasaun atuál dengue iha Timor-Leste ne'e hala'o iha salaun Palácio das Cinzas Caicoli, Dili, kuarta, loron 15 fulan Fevereiru tinan 2023. Xefe Departamentu Vijilánsia Epidemiolojia, Filipe de Neri Macado, aprezenta kona-ba estratéjia kombate no planu asaun ba dengue. Nia hateten, intervensaun tuir nia tempu hodi halo planeamentu no halo enkontru no parte relevante sira. Maibé, kabe ba iha multisetoriais hodi halo koordenasaun ba pesoál saúde sira kona-ba fasilidade saúde. Planeja intervensaun tuir nia tempu. Ita halo planeamentu. Hala'o enkontru koordenasaun ho parte relevante. Só ha'u dehan katak la'ós kabe de'it ba iha parte Ministériu Saúde, tantu nasionál no nivel munisípiu. Maibé ne'e kabe ba iha multisetoriais. Halo enkontru koordenasaun, ita halo orientasaun tékniku ba ita-nia pesoál saúde iha fasilidade saúde. Prepara ekipamentus médiku iha fasilidade saúde. Identifika ona Ekipamentu médiku saida mak ita presiza. La'ós dehan katak kazu iha tiha ona ita foin buka ekipamentu sira. Maibé iha etapa molok udan monu rai, tanba ohin ha'u dehan katak tendénsia udan monu rai, kazu ne'e sai maka'as, ita-nia preparasaun ne'e. Aleinde ne'e, koordena ho líder lokais sira hodi akumula no halo sensibilizasaun ba komunidade sira. Halo koordenasaun ho líder lokais hodi halo advokasia no sensibilizasaun ba iha ita-nia komunidade. Ida-ne'e importante tebes. Ita halo. Habelar informasaun kona-ba prevensaun dengue. Mak iha brosur, média, talk show, kafé dadeer, ita sempre halo ida-ne'e. Tama sai bairru avizu. Ida-ne'e maka maneira ne'ebé mak ita halo. Identifika larva no distribui abate ba uma-kain sira ne'ebé rai bee iha tanke Kabidong. Husi Departamentu Saúde Ambientál, Vijilánsia Saúde Ambientál sempre identifika ida-ne'e. La'ós nasionál de'it, a nivel munisípiu sira identifika tanke sira ne'ebé maka iha larva, sira uza abatizasaun hodi haree. Ida-ne'e kontrol vektór. Ne'e ita-nia prevensaun. Limpeza hahú husi uma-kain ida-idak, liuliu tanke no fatin rai bee, halo limpeza jerál iha bairru, komunidade tomak, halakon fatin bee nalihung hanesan roda uzadu, kalen aat, esgotu blokeadu sira no seluk tan. Aleinde ne'e, nia dehan presiza identifika fatór determinante ne'ebé asosiadu liu, hanesan fatór sosiolójiku, ambiente no kulturais. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Totál estudante hamutuk 13.517 maka benefisia husi programa Bolsa Méritu. Deklarasaun ne'e fó sai husi Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, iha plenária Parlamentu Nasionál, durante halo audiénsia ho órgaun lejizlativu sira iha Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e. Enkuantu orsamentu ne'ebé aloka ba Bolsa Méritu ne'e hamutuk millaun 7.5 ba totál benefisiáriu 13.517. Orsamentu ne'ebé ke aloka hamutuk cerca de 7.5 milhões. Ba totál alunus na'in 13.517 ne'ebé sai benefisiáriu ba Bolsa Méritu ne'e. Ida-ne'e husi nivel nasionál, munisipál no eskolár. Bolsa Méritu nivel nasionál selu ba alunu na'in ualu. Na'in sia, deskulpa. Katak alunu na'in tolu reprezenta ensinu báziku, alunu na'in tolu reprezenta ensinu sekundáriu jerál, alunu na'in tolu reprezenta ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Bolsa de Méritu nivel munisipál selu ba alunu na'in 210. Ema na'in lima husi munisípiu ida-idak reprezenta ensinu báziku, ema na'in lima husi munisípiu ida-idak reprezenta ensinu sekundáriu jerál, ema na'in lima husi munisípiu ida-idak reprezenta ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Atribuisaun Bolsa Méritu ne'e atu estimula, insentiva no motiva alunu sira hodi sira bele estuda maka'as liután, hasa'e sira-nia aproveitamentu eskolár no iha dixiplina oioin iha eskola. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Vise-Ministru Justisa hala'o audiénsia públiku ho Komisaun A Parlamentu Nasionál kona-ba alterasaun lei rekrutamentu de júri. Audiénsia entre Vise-Ministru Justisa, José Edmundo Caetano, ho Komisaun A ne'ebé trata asuntu kona-ba konstitusionais no justisa ne'e hala'o iha Parlamentu Nasionál, kinta-feira semana ne'e. Ba jornalista sira, José Edmundo Caetano hateten, audiénsia públika ne'e liga ho lei númeru 7/2022, kona-ba Estatutu Ministériu Públiku ninian. Lei ne'e rasik aprova iha Parlamentu Nasionál iha loron 19 fulan Maiu, tinan 2022, atu implementa iha loron 10 nia laran, maibé seidauk implementa, tanba funsionamentu komisaun durante ne'e seidauk di'ak. Nune'e tenke halo primeira alterasaun ba lei númeru 7/2022, kona-ba Estatutu Ministériu Públiku, iha artigu 305, atu aumenta ba proposta primeira alterasaun, ho durasaun fulan 18. Relasiona ho konvite husi Komisaun A, área ba asuntu konstitusionál, audiénsia, ohin, iha audiénsia públika ne'e relasiona ho lei númeru 7/2022, kona-ba Estatutu do Ministério Público ninian. Katak iha artigu balu ne'ebé maka mensiona iha audiénsia ne'e, i artigus 305, Ne'ebé maka relasiona ho IGP, IHP, hatete dehan rekrutamentu komisaun, preparasaun komisaun ba rekrutamentu i selesaun nian ba iha Ministériu Públiku. Depois de lei ne'e entrada em vigor iha 17 ou 19 maio de 2022, i iha entrada em vigor, iha 90 dias nia laran, tenke implementasaun komisaun ida-ne'e. Mas realidade, ita seidauk iha Ministériu Públiku i komisaun seidauk estabelese ona, maibé nia funsionamentu seidauk la'o di'ak, entaun ita hakarak halo alterasaun, primeira alterasaun ba lei refere, lei númeru 7/2022, kona-ba Estatutu Ministériu Públiku i artigu 305 ninian, atu nune'e komisaun bele preparasaun, atu bele ba aumenta tan ba iha proposta de primeira alterasaun, aumenta ba iha 18 meses, para atu nune'e bele komisaun bele estabelese. Prezidente Komisaun A, Deputadu Joaquim dos Santos afirma, antes ne'e Parlamentu Nasionál aprova ona lei ne'e, maibé tanba prazu ba lei refere liu ona, hodi prejudika fali servisu sein prazu legais. Ne'ebé lei ne'e uluk ita aprova tiha, mas depois, kláuzula tranzitória ne'e, prazu ba ita tau iha lei ne'e mate tiha ona. Tau iha Novembru mate. Entaun, sira labele servisu be sein prazus legais. Entaun, tenke emenda artigu ne'e para naruk tan sira-nia tempu, sira bele prepara to'o konsege harii júri ba selesaun. Ne'e mak ohin ita Ministériu Jerál nia adjuntu, Vise-Ministru Justisa. Liuhusi audiénsia ho Komisaun A ne'e, emenda ba artigu ne'e hodi hanaruk tan sura servisu to'o sira harii júri ba selesaun. Daudaun ne'e servisu la'o hela, maibé presiza hanaruk tempu, tanba tuir regra, atu harii tribunál iha faze instánsia iha munisípiu, hahú tinan 2024 ba oin. Tanba ne'e presiza tebes kria kondisaun lei para harii komisaun sira, hodi prepara ba prosesu administrativu, hanesan mós estadu judisiais sira. Entretantu, komisaun sei prepara relatóriu atu haruka ba Parlamentu, hodi aprova, depois sein diskusaun espesialidade. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Profesores voluntárius sira ne'ebé admitidu hamutuk na'in 339, no la admitidu hamutuk na'in 1371. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, hato'o ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha salaun Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Vila Verde, Dili, tersa-feira, loron 14 fulan Fevereiru tinan ne'e. Ministru Armindo Maia dehan, totál dokumentu ne'ebé selesiona iha prosesu selesaun dokumentu sira ba profesores voluntáriu sira husi munisípiu 13, la inklui RAEOA, hamutuk 2910. Husi sira ne'ebé admitidu, aumenta profesór ne'ebé programa eskola iha uma, hamutuk 176, maka totál profesores voluntáriu ne'ebé rekruta ba kontratadu primeira faze, hamutuk 1715. Rekrutamentu no selesaun ba profesores voluntárius, la'o iha tempu naruk ona, desde 2021 vai to'o 2022. No fim, ita konsege ba prosesu selesaun dokumentus ba profesores voluntárius iha munisípiu 13, la inklui RAEOA, hamutuk 2910 profesores voluntárius. Ita hetan ne'ebé ke admitidu totál 1539, la admitidu 1371, husi sira ne'ebé ke admitidu, aumenta tan profesór sira ne'ebé ke ba programa iha eskola, ba eskola iha uma, hamutuk 176, maka totál profesores voluntárius maka ita rekruta ba kontratadu, primeira faze, hamutuk 1715, 1715. Husi númeru profesores ne'e, aloka ba pré-eskolár 121, ensinu báziku 894, ensinu sekundáriu jerál 398, ensinu tékniku vokasionál 126, programa eskola iha uma 176. Rezultadu selesaun públika ona, no sei loke ba reklamasaun durante loron 15. Reportajen Celestina Falo, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Telespetadores, tuirmai ita akompaña notísia desportu. Liga Futeból Timor-Leste, LFTL, prepara ona halo abertura jogu époka 2022 to'o 2023 ne'ebé sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili. Diretór Informasaun LFTL, Diogo Neto Fraga, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin tersa-feira, loron 14 fulan Fevereiru semana ne'e. Diogo Neto Fraga informa, LFTL halo ona technical meeting ho klube sira ne'ebé sei hola parte iha jogu ne'e. Nia asume duni nia papél atu implementa duni jogu iha dia 27, entaun preparativus téknikus, mós em termos de seguransa, entaun komunikasaun ba iha stakeholder sira, liuliu ba iha PNTL, no mós ho entidade de seguransa para atu asegura ba jogu ne'e. I jogu ne'e sei hahú iha dia 27, tuir kalendáriu prevista ne'ebé iha sai. Sei hahú iha dia 17, oras 4 horas loron kraik. I primeiru jogu, abertura sei kompete husi klube Aitana no klube FC Porto. Ya, normalmente abertura ne'e hanesan liga sempre halo iha tinan kotuk, tinan kotuk liubá ne'e. Preparativus hanesan baibain hela, laiha buat ida ke hanesan espesiál liu, maibé fokus liu ba be oinsá atu estabelese jogu primeiru ne'ebé sei akontese dia 17. Iha abertura jogu époka 2022 to'o 2023 ba Primeira Divizaun, Klube Aitana FC sei hasoru Porto Taibesi FC. Entretantu, ba Segunda Divizaun sei realiza iha loron 23 fulan Fevereiru semana oin. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha Estádiu Munisipál Dili tersa-feira semana ne'e, ekipa LFTL halo hela preparasaun ba abertura jogu refere. Reportajen Jimmy Pires, Televizaun Timor Post. Liga Futeból Timor-Leste, LFTL, ofisialmente deklara ba públiku abertura Liga Timorense époka 2022 to'o 2023, ne'ebé sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili, sesta-feira semana ne'e. Diretór Kompetisaun Liga Futeból Timor-Leste, LFTL, Martino Ribeiro, hato'o asuntu ne'e iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Estádiu Munisipál Dili, kuarta-feira, loron 15 fulan Fevereiru semana ne'e. Liga ne'e barak liu ona. Jogadór sira abandona. Depois, derrepente liga ne'e komesa, hanesan preparasaun ba klube hotu-hotu, ya, Timor ne'e ba menus. Ba ami hanesan nu'udar treinadór ne'e ba ami menus, tanba ami preparasaun iha fulan ida ou fulan rua de'it. Mesmu balu la to'o fulan rua. Hanesan ami la to'o fulan rua, hanesan preparasaun ba ami ne'e menus. Mas ita sei simu de'it realidade ita-nia situasaun kompetisi rai-laran mas ne'e. Ho preparasaun mínimu ne'e, ita-boot sira prontu atu enfrenta jogu ne'e? Ami prontu, ami prontu. Mesmu ke ami preparasaun mínimu liu, mas ha'u fiar ha'u-nia jogadór sira, sira bele halo buat ruma. Martinho mós husu ba adeptu futeból sira iha munisípiu Dili hakbesik an ba iha Estádiu Munisipál Dili, sesta-feira tuku 4 loraik hodi akompaña abertura jogu ne'e. Iha sorin seluk, treinadór Klube FC Porto Taibesi, Mirobaldo Bento rekoñese atividade liga paradu kleur ona, jogadór barak abandona no la hala'o treinu. Hanesan ohin treinadór sei ko'alia tiha ona katak dehan ami enfrenta preparasaun ne'e tanba ho tempu ne'ebé barak. Ne'ebé ami antes ne'e jogadór sira mós oráriu liga la anunsiu ona, ami tenke fó, tenke sira katak imi komesa prepara imi kondisaun fíziku ida por ida, depois ami treina hamutuk, i ami-nia treina hamutuk ne'e foin semana rua balu, balu ida-ne'e enfrenta porke ba nia kondisaun fíziku ba jogadór nian. Maibé, ita-nia kondisaun mak ne'e, i maibé jogu primeiru ida-ne'e ami hakarak halo surpreza ba ami-nia ekipa tanba ita mai ho atmosfera ne'ebé foun, treinadór foun, jogadór foun hela hamutuk, i ami-nia diretór tékniku foun, atu ami sei halo buat ruma hakat iha primeiru jogu ida-ne'e. Treinadór Aitana FC, José Fonseca dehan, jogadór Aitana FC prontu joga hasoru Porto Taibesi FC, no garantia sira sei manán. Entretantu, klube sia mak sei joga iha LFTL, Primeiru Divizaun époka ne'e, hanesan FC Porto Taibesi, Aitana FC, Karketu Dili FC, AS Ponta Leste, ADSLB Laulara, Asalam FC, Emanuel FC, Académica FC, ikusliu mak Atlético Ultramar, ne'ebé muda naran ona ba Coração FC. Reportajen Jimmy Pires, Televizaun Timor Post. Klube Coração FC no Karketu Dili FC iha ambisaun hakarak menang iha jogu dahuluk Liga Futeból Timor-Leste LFTL ne'ebé sei realiza iha sábadu loron 18 fulan Fevereiru ne'e. Treinadór Coração FC, Januário de Almeida, deklara ida-ne'e iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Estádiu Munisipál Dili, kinta-feira semana ne'e. Januário de Almeida rekoñese, maske tempu limite tebes ba sira hodi halo preparasaun, maibé nafatin prontu atu kompete iha jogu tinan ne'e, liuliu hasoru Karketu Dili FC. Rona katak liga ne'e atu komesa, fulan ida-ne'e laran, mas liga ne'e hanesan limitadu ba ita, ba tempu, mas ekipa preparadu. Mas ita-nia preparasaun, hari uitoan tanba tuir regra ne'ebé kalendáriu ne'ebé mak LFTL nia fase. Preparasaun preparadu, ita-nia jogadór preparadu. Jadi, kondisaun itu agora mais ou menus iha preparadu para ter kompetisaun. Treinadór, ninia preparasaun ne'e hakarak manán. La'ós ba hakarak Coração ne'e treinu hotu. Bainhira karik ekipa preparadu. I tim hakarak manán. Mas rezultadu menunjukkan ya sudah. Ida-ne'e maka tim ita-nia ekipa. Mas treinadór hakarak lakohi atu prepara jogadór para atu manán. Manán. Iha sorin seluk, Diretór Tékniku Karketu Dili FC, António Timóteo dehan, sira prontu atu kompete iha jogu ne'e, liuliu hasoru klube Coração FC. Hanesan treinadór, mezmu treinadór prinsipál la iha, treinadór prinsipál la iha, be ha'u em nome de treinadór prinsipál, ho jogadór sira iha kampu, ami muitu preparadu atu hasoru ekipa ida-ne'e. Maske preparadu be limitasaun ne'e limite tebes. Fulan ida de'it ami hamutuk. Maibé ho situasaun ida hanesan ne'e, jogadór sira mós iha konfiansa para atu asegura jogu ida aat bainhira. Ha'u hanoin ita hotu-hotu treina prepara para atu manán. Se ita treina para la iha manán, ita la treina, ita joga. Jadi, ami preparadu. Orsida iha kampu ba maka jogadór sira mak implementa. Saida maka treinadór sira orienta. Mezmu ke klube rua ne'e iha ambisaun boot hakarak manán hotu iha jogu LFTL ne'e, maibé rezultadu ikus sei determina depois de minutu 90 nia laran. Entretantu, Liga Futeból Timor-Leste iha Primeira Divizaun époka ne'e, klube hamutuk sia mak sei kompete, hanesan FC Porto Taibesi, Aitana FC, Karketu Dili FC, AS Ponta Leste, ADSLB Laulara, Asalam FC, Emanuel FC, Académica FC, no ikusliu maka Atlético Ultramar, ka Coração FC. Reportajen Jimmy Pires, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun ohin, ha'u Selviana Kait hamutuk ho ekipa produsaun. Hasees an husi ekran Televizaun Timor Post.